Ayodo huboto hami, tina tanggal bagas parlape-lapian nami nasian tanoon, adong ma di hami inganan nasian debata, bagas nasopi na ulini tangan, namian saleleng-leleng na di banua gijangi. Ai saleleng dison, maghoido hami, uhut masihol, naing haru sulu konon inganan nami nasian banua gijangi. Ai datung songon namak sai marah hami tak dapur disi tung marabit do. Ai tagan di parlape-lape anon hami maghoido hami calas surat. Ai dipangido rohanami naing unang ma ditanggali sian hami di lapison manian asa dibodot hangoluani hamatian. Alai na patauhon hami tusi debata doi tung jolo di leon tu hami to di patu jolo nai. Asa na posto rohanami tok tong ati pehuboto hami dau hami sian Tuhani salering maringanan di bagasan dagingon hami. Ai di bagasan hapok siau do hami da dope di bagasan na magnida alai lampos do rohanami calalasa do bukasian dagingon lau maringanan di Tuhani. Alani uhut huikoti hami naing halomuan ni rohanami manang naung sahatu sabulu manang di pagdalanan dobe. Aikon gabe patak bedo hita saluhut na sogot di jolo ni habangsa paruma ni Kristus asa di jalo be hobak to nani ulana tagan di pagdagingon manang nadenggan manang nagwa. Onpe alana binoto habiaran do Tuhan habiaran do Tuhani uapui hami doaka John mai alai patak do hami di debata jala hirim rohanami patak do rohami nang di bagasan rohamuna dada mangulahi hami memuji-muji diri nami di jolomuna alai mangalihon dalan Tuhamu asa adong pamujian muna di hami magalohon dongan akana mangasaon rupa alai dada roha alai molotung songon naso maroha hami di debata mai jala molotung maroha hami Tuhamu do. Ai di tiap holong ni roha ni Kristus do hami jala songonot do hujujuk hami angko nau mate nasadai humokop sude nau mate do nasida saluhutna jala humokop saluhut do nas ibana mate asa unang be mangolu do dirina akan na mangolui asa mangolu nasida di ibana nau mate jala mulak mangolu humokop nasida alani ia dang hutada hami be manangise mangihutun padagingon jala dang pe hutada hami na jolo Kristus mangihutun pagdagingon na dang be hutada hami langgono mai asa molo di bagasan Kristok halak na dinopa na ibagu mai nunga sapong pangalago na gobi gabe na ibagu sude na isia debata do ai ibada do padengkaton hita tu dirina makhite Kristus jala dilehon do tu hami to honan pagdengkanani ai di bagasan Kristus do debata gape dipadingkan do pertibio tu dirina ai dang dijujuk tu nasida dosa nasida jala dipajongjong do di tonga-tonga nami huta pagdengkanani onpe pagtonaan ni Kristus do hami ai na mangapoi do debata maghite sian hami singkat ni Kristus do hami manghelhelek sai olo mahamu padengkanon to debata ayon do dipatu pa debata humokap hita gabi dosa ibana nasoto mada dosa gabi hati go gani debata do gabi hati go ni debata hita di bagasan ibana